Witam was wszystkich na naszych manewrach. Dziękuję bardzo za takie liczne przybycie. Miało być lokalnie, a wyszło trochę tak ogólnopolsko. Ja tylko chciałem jeszcze raz was serdecznie powitać i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić. Do końca. Do końca. No i przede wszystkim do końca. Przed narodzinami Chrystusa cała Galia drży pod jarzmem Rzymian. Jednak mieszkańcy pewnej wioski nadal stawiają opór najeźdźcy. Czas wolny spędzają rozmaicie. O, cześć Obelix. Asterix. Cześć, cześć. Dziękuję bardzo za to, że wytrwaliście tak długo. Bardzo się obawiałem, że 8 godzin to będzie już za dużo i wiem, że trochę już pod koniec trochę morale upadały. No, jest za dużo, ale jest ciemno, nie umiemy trafić na parking. Troszkę, pójdziemy razem z wami. Proszę, nie proszę. Tak, mów, nie słychać. Wiersz bez tytułu. Muzyka. Dziś przed tobą staję wokół leśne gaje. Dis na Asterixa teraz zapodaję. Fajna panna z ciebie, kiedy pójdziesz ze mną, będzie ci jak w niebie. Co ci da Asterix, żyła będziesz w biedzie, niczym jego talerz na dzisiaj na obiedzie. Nie bierz Asterixa, powiadam twierdząco, bowiem ten delikwent sika na siedząco. Ci wyznaję, serce tobie daję, weź mnie za męża, bo jemu nie staje. Bum! Proszę! Drużyna! Gander, szykuj, tylko coś dobrego nam zagraj, nie wiesz? Jak ręka powie? Kurwa mi skrzydło! Zapuść pita! Dobra, na szybko! Skrzydło mi urwali! Nieważne! Dobra. Gotowi? Śliczna Brunhildo, co na głowie ma kwiecie, tyś najpiękniejszą kobietą na świecie. Twe oczy są cudne jak bramy niebieskie, a bitnaś niczym walkirie królewskie. Włosy twe rude jak jesień złota, a twa uroda niczym największa cnota. A wracając do niebieskiej bramy, to do rana się ostro pokochamy. Na dobnej Madonny twe kształty obfite wskazują na bardzo zacną kobietę. Co to przy ognisku, czy przy płocie?
I tak spotkamy się w moim namiocie. Na górze róże, na dole bez. Obelix, zdisowałeś, zachowałeś się jak pies. Koniec.